Шупашкарти троллейбус управленийӗ транспорт паркне майӗпен ҫӗнетме пуҫланӑ ӗнтӗ. Ҫывӑх кунсенче ҫул ҫине ҫӗнӗ йышши троллейбуссем тухӗҫ. Ҫак кунсенче Шупашкарти троллейбус управленийӗ хула тата федераци бюджечӗ пулӑшнипе электричество вӑйӗпе ҫӳрекен тӑватӑ ҫӗнӗ машина туянса килнӗ. Вӗсене Мускаври троллейбус тӑвакан заводра пухнӑ. Пӗр машина хакӗ 4 миллион тенке яхӑн. Икӗ троллейбус январь уйӑхӗнчех килнӗ. Вӗсене халӗ рейса тухма хатӗрлеҫҫӗ. Хула урамӗсем тӑрӑх ҫӳресе тӗрӗсленӗ ӗнтӗ. Ҫакӑ икӗ троллейбус пире пани питра пулчӗ. Ҫавӑнпа эпӗ питӗ тав тӑвасшӑн хула пуҫлӑхӗсене, Леонид Ильича, депутатсене вӑхӑтра килчӗҫ. Вӑхӑтра килчӗҫ. Мӗншӗн тесен пирӗн троллейбус ҫултан ҫул киле пыраҫҫӗ. Ҫак икӗ троллейбуса эпир, эсир каланӑ тӑрӑх, вот тӑваттӑмӗш и 12-мӗш маршрутпа кӑларатпӑр. Мускаври троллейбус завочӗпе Шупашкарсем тачӑ ҫыхӑнура. Тӗп хулара шанчӑклӑ машинӑсем туса кӑлараҫҫӗ. Салонта питӗ комфортно тепӗр ӗнтӗ. Освещенность лайӑхрах, лайӑхрах сиденьесем, ӑшӑ, ӑшӑ, потому что унта виҫӗ электрический печкӑсем лартнӑ. Так никаких изменений ҫук. Единственный вӗсен рамӑсам усиленный, то есть машинсем пек швеллерсемпа. А то ытти троллейбуссен вӗсен конструкт. Сала лармалли 23 вырӑн. Пӗтӗмпе троллейбусра 100 ытла ҫын вырнаҫма пултарать. Ҫитес вӑхӑтра ҫӗннисем пиллӗкмӗшпе тӑххӑрмӗш маршрутсемпе ҫӳреме тытӑнӗҫ. Паянхи куна Шупашкарти троллейбус управленийӗнче 200 машина. Вӗсенчен ҫуррине ҫӗнетме вӑхӑт. Ҫав та ҫитес ҫул ятарлӑ программӑпа троллейбуссем туянма кирлӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов.